Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kent ɣer tewriqt-agi beddemma ara d-yawin ɣef temlilit n wass wis 20 tirɣuɣa gar la JSK akked Nnad Ḥusen Day, terbeḥ ass-akini, tameddit-akini, n wass n lḥedd, 6 meɣres 2022, terbeḥ la JSK zdat n Nnad s tlata yiswiyen ɣer sin. Oui, tlata yiswiyen ɣer sin, i tikkelt tamezwarut acḥal n temliliyin i d-yellan dakini deg unnar umenzu n Nuvember, i nesla s yiwen ugemmuḍ akka am akini, tlata yiswiyen, mačči yiwen, mačči sin. Ihi, terbeḥ la JSK tlata yiswiyen ɣer sin, zdat n Nnad. Iswiyen i d-yewwi, bien sûr, d Ouattara, amenṭag i d-yufran mliḥ, melmi kan i d-yewweḍ, déjà yewwi-d sin yiswiyen, yewwi-t-id di tikkelt ass-agi diɣenni, di dqiqa tis 18 i d-yewwi iswi amezwaru i la JSK. Umbeɛd, ayakini Ben Ɛiyada n Lusanday neɣ n Nnad yegalizi di dqiqa tis 38, taggara, kra n dqayeq kan mbeɛd, Mwaki yewwi-d iswi wis sin i terbaɛt n la JSK. Truḥ akkenni, aḥric amenzu ifuk sin yiswiyen ɣer yiwen i terbeḥ la JSK. Umbeɛd uɣalen deg uḥric wis sin, yewwi-d Buxencuc yiwen penalti, apenalti i d-iḥerra neɣ i d-yewwi neɣ i d-iḥella Ouattara i tikkelt nniḍen gar sin imyuraren n Nnad i t-isɣeḍlen, ɣef wayakini, amfarag Buxalfa yessifli apenalti i la JSK. Donc, yettir-it, bien sûr, Buxencuc, d netta i t-id-yewwin di dqiqa tis 57, ma di taggara n temlilit, di dqiqa taneggarut, di dqiqa tis 90, rnu-yas 4, neɣ 94e minute, yessifli apenalti diɣen i tikkelt-akini i Nnad, anda Ben Ɛiyada i tikkelt nniḍen yewwi-d iswi wis sin i Nnad, meɛna tewwi tlata tneqqiḍin, tewwi-tent la JSK. Voilà d acu i nezmer ad d-nini ɣef temlilit-akini. Wi d-yekkan deg-s, yekka-d Duxa, Geṭṭal, Cixi, Dumbia, Ṭalaḥ, Ḥerrag, Buxencuc, Nezla, Mwaki, Ben Sayaḥ, capitaine d'équipe, akked Ouattara, bien sûr. D acu kan, deg uḥric wis sin, ikcem-d Uqasi deg umkan n Nezla, di dqiqa tis 68, di dqiqa tis 81, ikcem-d Manṣuri deg umkan n Ben Sayaḥ, le capitaine. Dima di dqiqa tis 81, ikcem-d Ben Saḥa deg umkan n Mwaki, yeffɣen diɣenni. Di dqiqa tis 90, ikcem-d Ɛerfi deg umkan n Buxencuc. Imfaragen, Buxalfa, Belɛarusi, Suḥbi akked Sidhum, d wikini i iselḥan timlilit, tɛedda akken iwata, d ayen yessefraḥen. Donc imfaragen neɣ amfarag n l'arbitre yerna 4 dqayeq i temlilit, c'est des temps morts. Acu kan ara d-nini ɛla ḥsab isallen i ɣ-d-yewwḍen dihin deg unnar umenzu n Nuvember, ad wen-iniɣ ṣṣeḥ ur rziɣ ara, axaṭer yeṭṭef-iyi kra n ccɣel, ɣef wayakini ur d-wwiɣ ara ttṣawer dinna, ur d-ḥdireɣ ara deg umkan. D acu, wwḍen-aɣ-id isallen i d-yeqqaren belli quand même tarbaɛt n la JSK terrati aṭas les occasions, u diɣenni tufa-d zdat-s yiwen uɛessas n Nnad, le gardien du Nnad, yessubi tignatin nniḍen zdat n la JSK. Voilà d acu ara d-nini ɣef temlilit-akini, d yiwet n temlilit, bien sûr, ara isemḥen i la JSK akkagi tura, le classement provisoire attan deg umkan wis tlata, s 35 tneqqiḍin, acḥal aya ur tt-nwala ara deg umkan wis tlata, xas akkenni c'est provisoire, c'est provisoire axaṭer llant trebbuyaɛ yesɛan des matchs en retard, imahat ad d-alint ar zdat, meɛna pour le moment attan deg umkan wis tlata s 35 tneqqiḍin, zdat-s Lmuludya n Lezzayer s 36 tneqqiḍin, mazal ur turar ara timlilit-ines yettwawexxren akked CRB. Donc, tesɛa un match en retard. CRB di tama tesɛa 39 tneqqiḍin, nettat deg umkan amenzu, neɣ amezwaru, s 39 tneqqiḍin. D acu, nettat tesɛa match-agi en retard, donc, n Lmuludya, u diɣenni azekka ad turar timlilit-ines n wass wis 20 tilɣuɣa, nettat akked Paradou. Ad nẓer tura azekka ma terbeḥ neɣ ad tessexṣer, ula d Paradou tebɣa imahat ad tawi timlilit-agi, neɣ imahat ad xedment match nul. Donc, voilà, azekka diɣenni ad d-tili temlilit nniḍen gar Magra akked CS Constantine, ilmend n wass wis 20 tilɣuɣa. Timliliyin nniḍen llant-d iḍelli gar Relizane akked Biskra, terbeḥ, neɣ xedment match nul Relizane akked Biskra, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Celɣum Lɛid nettat texdem match nul diɣenni akked Larebɛa, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. L'USMA nettat texdem match nul, la JS Saoura ulac ar ulac, zeɛfen yimḍebbren n l'USMA, imi ɛla ḥsab-nsen l'arbitre yekkes-asen yiwen yiswi, ur t-yeqbil ara. Donc, voilà, azekka diɣenni ad d-yili lmatch n Cclef akked d Sṭif, neɣ xaṭi, wakini ad d-yili ass-akini, tura yebdu ɣef 5, surfet-iyi, ad yebdu tura ɣef 5. Iḍelli yella-d Lmuludya Wehran akked l'Olympique Lmedya, terbeḥ-d Lmedya di Wehran. Lwidad n Tlemsan texṣer deg unnar-is zdat Lmuludya n Lezzayer, sin yiswiyen ɣer ulac. Voilà, grosso modo, d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef tilɣuɣa, la 20e journée, ass wis 20 tilɣuɣa. Donc, la JSK atan tettqerrib ar tqacuct n le classement, d ayen yessefraḥen, u yessefraḥ diɣenni Ouattara. Ouattara, bien sûr, yessefraḥen tarbaɛt n la JSK, imi i d-yettawi akka iswiyen, u d ayen imahat ara yencouragin encore plus tarbaɛt n la JSK bac ad taẓ ar zdat. D acu tura, ur ilaq ara kan ad tesḍeggiɛ iswiyen dakini deg unnar umenzu n novembre. Voilà, d acu ara wen-id-iniɣ kan, ad wen-iniɣ ad d-nuɣal timahat ɣef 9 n yiḍ, ad nehḍer, ad d-nuɣal un peu plus ɣef temlilit-akini. Ma tebɣam ad d-tḥeḍrem, ad teslem i wayen ara d-nawi, les déclarations, balak ad d-ffɣent les déclarations, ad tent-id-nawi, u ad neqqim yid-wen, ad d-tinim ṛṛay-nwen. Tanemmirt-nwen, ar tufat.